Et nous restons dans les fables avec notre maître à tous et leur maître à tous, les fabulistes, c'est-à-dire La Fontaine. Une fable de La Fontaine, mais quelle fable? La jeune veuve. Ah. La perte d'un époux ne va point sans soupir. On fait beaucoup de bruit, et puis on se console. Sur les ailes du temps, la tristesse s'envole. Le temps ramène les plaisirs. Entre la veuve d'une année et la veuve d'une journée, la différence est grande. On ne croirait jamais que ce fût la même personne. L'une fait fuir les gens et l'autre a mis attrait. Au soupir, vrai ou faux, celle-ci s'abandonne, c'est toujours même note et pareil entretien. On dit qu'on est inconsolable. On le dit, mais il n'en est rien, comme on verra par cette fable, ou plutôt par la vérité. L'époux d'une jeune beauté partait pour l'autre monde. À ses côtés, sa femme lui criait « Attends-moi, je te suis, et mon âme, aussi bien que la tienne, est prête à s'envoler. » Le mari fait seul le voyage. La belle avait un père, homme prudent et sage, il laissa le torrent couler. À la fin, pour la consoler, « Ma fille, lui dit-il, c'est trop versé de larmes, qu'a besoin le défunt que vous noyiez vos charmes. Puisqu'il est des vivants, ne songez plus aux morts. Je ne dis pas que tout à l'heure, une condition meilleure change en des noces ses transports, mais après certain temps, souffrez qu'on vous propose un époux beau, bien fait, jeune, et toute autre chose que le défunt. Oh, dit-elle aussitôt, un cloître est l'époux qu'il me faut. Le père lui laissa digérer sa disgrâce. Un mois de la sorte se passe. L'autre mois, on l'emploie tous les jours à changer quelque chose au linge, à l'habit, à la coiffure. Le deuil, enfin, sert de parure en attendant d'autres atours. Toute la bande des amours revient au colombier. Les jeux, les ris, la danse ont leur tour à la fin, on se plonge soir et matin dans la fontaine de jouvence. Le père ne craint plus ce défunt tant chéri. Mais, comme il ne parlait de rien à notre belle, où donc est le jeune mari que vous m'aviez promis, dit-elle. Bien, notre ami Philippe Martineau, qui écrit des fables ravissantes, a écrit le pendant de cette fable. Ce n'est pas la jeune veuve, c'est le jeune veuf. La voici toute à son époux, réjouissant ce qui en dépasse. Quand un sort la contraint de rendre l'âme et l'alliance. Le mari porte plainte. Comment faire aussitôt chambre à part? Mon cœur vit trop pour te survivre veuf. Crois-moi, j'irai partout où l'on t'entraîne, et jusqu'à l'au-delà, pour que l'amour demeure. La belle, en effet, meurt. Et l'autre est toujours là. Car la mort sourcilleuse reste sourde aux alarmes. D'ailleurs, il ne sut ni se pendre, ni mordre au précipice. On le voit en revanche exceller à répandre ses larmes. Du moins tant que survit la dot. Puis, ceux pour qui tout deuil radote, dont l'hôtelier, homme averti, lui présente de bons partis. Et, devant tant d'amour, son cœur, arrêté, n'attendit point 3 jours pour ressusciter.